Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A chadw di yn nghariad Crist. O'th ofynion di y caf ddeall, dyna pam yr wyf yn casáu llwybrau tywyll. Gan gynnull i ddathlu'r cymun bendigaid er gogoniant i Dduw, yn baratown gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn naioni ein Tad trugarog. Wedyn cynnal gan addfwynder Iesu ein cyfaill. Ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewych yr ysbryd bywiol. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, Maddea i ni'r cwbl a aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, cynydda ynom dy rodd o ffydd fel, gan adael yr hyn a aeth heibio ac ymestyn at yr hyn sydd o'n blaen, y bydd i ni redeg ar hyd ffordd dy orchmynion ac ennill coron llawenydd dragwyddol, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn un dod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn nawr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremia. Y mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, yr heuaf du Israel a thŷ Juda, a had dyn ac a had anifail. Ac fel y gwyliais drostynt, i ddiwreiddio, i ddiwreiddio a thynnu lawr, i ddymchwel a dinistro, a pheri drwg, felly y gwyliaf drostynt i adeiladu a phlannu. Meddai'r Arglwydd. Yn y dyddiau hynny, ni ddywedir mwyach, Y rhieni fu'n bwyta grawnwin surion, ond ar ddannedd y plant y mae dincod. Oherwydd bydd pob un yn marw am ei gamwedd ei hun, y sawl fydd yn bwyta grawnwin surion, ar ei ddannedd ef y bydd dincod. Y mae'r dyddiau'n dod, medd yr Arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd â thŷ Israel ac â thŷ Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneuthum â'n hynafiaid, y dydd y gafaelais yn eu llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft. Troasant y cyfamod hwnnw, er mai myfi oedd yn arglwydd arnynt, medd yr Arglwydd. Ond dyma'r cyfamod a wnaf â thŷ Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr Arglwydd, Rho fy nghyfraith o'u mewn, ysgrifennaf hi ar eu calon, a byddaf fi'n Dduw iddynt a hwythau'n bobl i mi, ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei berthynas, gan ddweud, Adnebydd yr Arglwydd, oblegid byddant i gyd yn fabanod o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, medd yr Arglwydd, oherwydd maddeuaf iddynt eu drygioni, ac ni chofiaf eu pechodau byth mwy. Clywch air bywyd i'n byd. Diolch yn ôl i Dduw. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. O'n i'n eistedd wrth fy nesg yn y swyddfa, yn meddwl am y bregeth hon ac yn pendroni beth i'w ysgrifennu. Y welais i'r mynyddoedd yn y pellter drwy'r ffenest. Mi wnaeth y mynyddoedd edrych mor ansymudol, a chofiais Iesu yn siarad am sut y gallwn ni symud mynyddoedd gyda ffydd mor fach â had mwstad. Ond y bore hwnnw, edrychent yn hollol gadarn ac ansymudol. Yna, meddyliais amdano, ac fel rhywun sy'n hoffi tynnu fy sylw o'r dasg o ysgrifennu bregeth, edrychais ar Google i weld a allai mynyddoedd symud. Wrth gwrs, darganfu fod mynyddoedd yn symud trwy'r amser. Trwy symudiad plat tectonig, gall mynyddoedd gael eu creu, eu symud ac eu gwasgu. Mae ymchwil ddiweddar wedi dangos fod mynyddoedd hefyd yn dirgrynu. Mae mynyddoedd fel y Matterhorn hyd yn oed yn canmol neu'n siglo'n ysgafn, gan ddirgrynu mewn ymateb i egni daeargrynfeydd a thonnau'r môr ledled y byd. Weithiau gallwn weld y symudiadau hyn, canlyniad terfynol canrifoedd o newid fel cwymp terfynol creigiau a ddygwyd i lawr gan ddisgyrchiant ar ôl blynyddoedd o erydiad. Neu llwybr newydd i nant neu afon ar ôl i'r rwystr ofa olaf gael ei dorri, a'r dŵr yn newid ei gwrs. Weithiau mae'n sydyn, fel y tirlithriad eleni yn chwarel Dinorwig, pan gwympodd rhan o'r mynyddoedd oherwydd ansefydlogrwydd a grëwyd gan ddyn. Mae mynyddoedd yn newid eu siâp o ganlyniad i erydiad gan ddŵr, iâ a gwynt. Y broblem i ni yw bod y symudiadau hyn, y rhan fwyaf o'r amser, mor fach ac yn digwydd dros filiynau o flynyddoedd fel na allwn eu canfod. I ni, mae'r mynyddoedd yn edrych yn amhosibl eu symud, Ond maen nhw'n symud. Ond does ond rhaid i ni edrych ar ddŵr i weld pŵer parhad. Dŵr sy'n symud gyda'r gwynt lleiaf. Dŵr sy'n ymddangos mor ddi-ymadferth pan fo'n llonydd, ac eto sy'n gallu symud mynyddoedd pan fydd yn llifo dros y blynyddoedd. Meddyliwch am nant sy'n llifo'n ysgafn a sut mae'n dod o hyd i'r llwybrau mwyaf uniongyrchol i lawr y mynydd. Sut mae wedi erydu'r mynydd y mae'n llifo drwyddo, gan newid ei siâp chydig ar chydig wrth i ddisgyrchiant ei dynnu i lawr i dir is. Hyd yn oed y diferiad ysgafn o ddŵr, os yw'n parhau i ddyferu'n ddigon hir, bydd yn newid siâp yr wyneb y mae'n diferu arno. Mae'r Efengyl heddiw yn dweud wrthym fod Iesu wedi dweud dameg. Nid stori yn unig, ond dameg. Dylai damhegion wneud i ni stopio a meddwl o ddifrif oherwydd does dim byd mewn damhegion mor syml ag mae'n ymddangos. Yn nyddiau Iesu, roedd gweddwon yn fregus iawn o ran gymdeithasol ac yn economaidd. Oni bai eu bod wedi etifeddu arian neu fod ganddynt deulu i ofalu amdanynt, byddent yn agored i niwed, yn bosibl i ddigartref ac yn methu ennill bywoliaeth. Dyma ni felly'n cwrdd â gweddw sy'n wynebu barnwr amharchus ac annuwiol. Mae hi'n mynnu cyfiawnder dro ar ôl tro nes iddo flino. Ac yn y diwedd, mae'n ildio. Mae'r neges ar yr olwg gyntaf yn syml. Os gall gweddw lwyddo i ddwyn cyfiawnder gan farnwr anhegwch trwy barhad, faint mwy y bydd ein Duw cyfiawn yn rhoi cyfiawnder i'r rhai sy'n galw arno ddydd a nos? Yn wir, ydych chi'n credu hyn? Ydych chi'n credu os ydym yn dyfalbarhau mewn gweddi y bydd Duw yn rhoi i ni'r hyn yr ydym ni isio? Unrhyw beth yr ydym ni isio. Ydych chi eisiau credu mewn Duw fel hyn? Oherwydd os yw Duw yn gwneud hynny i chi, yna bydd yn ei wneud i bawb sy'n dyfalbarhau. Ac efallai eich bod chi ar ben diwedd y weddi honno. Efallai mai chi yw'r broblem y mae rhywun arall yn gofyn i Dduw ei datrys. Ond cofiwch, dameg yw hon, ac nid yw pethau byth mor syml mewn damhegion. Dydyn ni ddim yn gwybod llawer am y weddw. Efallai ei bod mewn sefyllfa fregus, da ni ddim yn gwybod, ond nid yw'n ymddangos yn ofnus iawn o fynd yn ôl dro ar ôl tro at y barnwr annuwiol. Mae'r barnwr yn ildio yn y diwedd oherwydd ei fod yn ofni y bydd hi'n ei blagio i farwolaeth. Neu, fel y mae'n ddweud yn yr ymylon fy Beibl i, rhag ofn iddi ddod a'm taro yn fy wyneb. Mae'r weddw hon, a oedd yn dyfalu ei bod hi'n wan, yn ymddangos yn gryfach nag a feddyliasom i ddechrau. Yn y diwedd, mae'n ymddangos mae'r barnwr pwerus sy'n ildio i'r weddw, oherwydd ofn, neu o leiaf er mwyn tawelwch. Ar yr olwg gyntaf, mae'r stori'n sôn am un gwân sy'n ennill dros un cryf efo dyfalbarhad. Felly, mae'r mae'n dysgu i ni faint yn fwy y bydd Duw ein barnwr cyfiawn yn ymateb i'n dyfalbarhad ni. Ond, wrth i ni gloddio'n ddyfnach, mae'r ddameg yn cael ei throi ben i waered. Beth os mae'r ffordd arall y mae'n gweithio? Beth os mae ni sy'n debyg i'r barnwr anhegwch, a'n gweddïau ni'n debyg i'r weddw? Beth os mae hon yw stori am frwydr fewnol sy'n digwydd pan weddïwn? Yn aml, fe awn at Dduw ac yn gofyn am pethau anghywir. Efallai ein bod yn ceisio dial, neu yn mynnu ein ffordd ein hunan. Neu efallai ein bod yn gofyn am beth da, ond yna'n eistedd yn ôl yn disgwyl iddo ddigwydd ar ei ben ei hun, heb wneud dim byd. Mae gweddi barhaus fel diferu dŵr ar y mynydd. Yn y pen draw, mae'n mae ein hail-lunio. Mae'n gwneud i ni ail ystyried. Mae'n gwneud i ni ofyn i ni ein hunan, beth ydw i'n gofyn i Dduw ei wneud? Beth fydda'r peth cariadus i'w wneud yn y sefyllfa hon? Beth mae Duw yn ei ofyn gennyf i? Beth os mae gweddi sy'n ei newid a'n symud ni? A'r mwyaf parhaus y weddi, y mwyaf tebygol yw'r newid. Rydym fel y mynydd, yn ymddangos yn ddi symudol ac yn ddi gyfnewid, ac mae gweddi fel y dŵr sy'n rhedeg drosom ac yn ein newid ni chydig ar y tro. Gael ail-lunio llwybrau ein hymennydd. Mae Duw yn holl wybodol ac yn ddi-gyfnewid. Mae Duw eisoes yn gwybod beth sydd ei angen arnom. Nid oes angen i ni newid Duw. Mae'r ateb ein gweddi eisoes wedi rhoi. Mae gweddi yn ein newid ac yn rhoi gobaith i ni yn yr ateb hwnnw. Hynny yw, nid gweddi sy'n symud Duw, ond gweddi sy'n ein symud ni, ein newid ni. A phan fyddwn yn parhau i weddïo, hyd yn oed yng nghanol anghyfiawnder, rydym fel diferyn bach hwnnw o ddŵr sy'n erydu'r graig yn rhaddol, gan droi caledwch y byd a'n calonnau ein hunan yn dirwedd o obaith radical ac ymddiriedaeth yn nheyrnas Dduw. A ddiolch i Duw am hynny. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gyneuthur o nef a daear, a phob peth gwledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn y holl oesoedd. Duw o Dduw, llewych o lewych, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth, er ein mwyn ni ddynion, ac ar ein iachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd. Trwy nerth yr Ysbryd Glân, daeth yn gnawd yn Fair Forwyn, a fe'i gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshylwyd drosom dan Pontius Pilat. Dioddefodd ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau ac esgynnodd i'r nef. Ac y mae'n eistedd a ddeheulaw'r Tad, a daw drachefn mewn gogoniant i fanu'r byw a'r meirw. Ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd y Rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a Mab, a gyd-addolir ac a gyd-ogoneddir, ac y lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lân Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un beddyd er maddeuant pechodau, a disgwyliodd fy matgyfodiad y meirw, a bywyd y bydd sydd i ddyfod. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddïwn a Dduw. Gweddïwn. Diolchwn y bore yma am gael mwynhau tymor yr hydref. Yn ei rwysg a'i law yn euro dail y coed, cawn brofi cyfoeth cnwd y maes eleni eto fel erioed. Diolch am gartrefi clyd, am deuluoedd triw, am ffrindiau clos ac am ein cyfeillgarwch yma yn y gadeirlan. Boed i ni felly gofio'r anghenus drwy gyfrannu'n rheolaidd at elusennau ac yn arbennig ein banc bwyd ni yma. Arglwydd, yn dy drugaredd. Gweddïwn dros yr eglwys gan estyn ein gweddïau dros David, Esgob Enlli a Manon, ein deon. A phawb sy'n gweithio'n ddiwyd i'n harwain a'n cynnal drwy wasanaethau a chymorth bugeiliol. Arglwydd, yn dy drugaredd. Bu'r wythnos diwethaf yn llawn tensiynau dyrys yn y Dwyrain Canol. Gweddïwn dros bobl Gaza ac Israel. Dros y rhai a brofodd lawenydd pur wrth weld anwyliaid yn dychwelyd, ond yn arbennig dros y rhai sy'n galaru o golli teulu a ffrindiau. Boed i'r cadoediad bregus ddatblygu'n heddwch parhaol. Weddïwn hefyd y bydd trafodaethau yn arwain at heddwch yn y rhyfel rhwng Rwsia ac Wcráin. Arglwydd, yn dy drugaredd. Weddïwn dros bawb sy'n glaf. Diolchwn am waith meddygon, nyrsys a phawb sy'n gweithio'n ddiflino yn ein gwasanaeth iechyd a lles. Cofiwn yn arbennig y rhai yn ein cymuned ni y dymunir ein gweddïau drostynt. Parch Ray Smith, Ruth, James, John Parry Jones, Tom, Jill, John Watkin Jones ac Elma. Arglwydd, yn dy drugaredd. Dduw sanctaidd, gweddïwn dros y rhai sy'n teimlo baich colled a galar yr wythnos hon. Boed i'r gobaith am fywyd tragwyddol eu cynnal a'u cysuro. Gweddïwn dros yr anwyliaid o'n cymuned sydd wedi marw yn ddiweddar, ac yn eu plith John Harding, Derek, Parch Alun Hawkins, Deon Emeritus y gadeirlan hon. A thros Lisa Murray, Alfred Coles, Sue Thompson, y cedwir ei gŵyl goffa'r dyddiau hyn. Mewn ennyd o ddistawrwydd, gweddïwn dros y rhai yr ydym ni yn eu caru, ond nas gwelwn mwyach. Gorffwys tragwyddol dyroeddynt o Dduw. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Dad trugarog. Duw sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a rhoi ni weinidogaeth y cymod. Tangnefedd yr Arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Tangnefedd. Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwin hwn, i ddilyn esiampl Crist ac i ufuddhau i'w orchymyn. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. A hefyd gyda thi. Dychefwch eich calonnau. Diolch yn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Gan mai ef yw ein hach-offeiriad mawr a'n rhyddhaodd o'n pechodau, ac yn gwnaeth offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n Tad. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, creor pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno ddelw honno, a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe hildiais i farwolaeth fel y câi'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bywyd ni fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein Harglwydd Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed y cyfamod newydd, a dywellir drosoch a thros lawer, er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r barro hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddïwn trostynt, a'th ras, a'th fendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd, gyda'th holl saint, y llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef, ynddo ef, yn un dod yr Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawd yn ni gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, dele dy deyrnas, gwnele dy ewyllys. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys iddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist. Yn unau llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Iesu yw oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, gwyn ei byd a rhai a elwir i'w swper. Arglwydd, nid wyf yn deilwng i'th derbyn, ond dywed y gair, a chaf fi iachau. Corff Crist oedd gadw yn y bywyd trwy. Diolchwn i'r Arglwydd oherwydd graslon yw ef. Pob mawl a diolch o Grist am y wledd gysegredig hon, yr ydym drwy ffydd yn dy dderbyn di ynddi. Adnewydda y cof am dy ddioddefaint, llenwir ein bywydau â gras, a roddir i ni ernes o'r ogoniant sydd i ddod. Dwg ni, o'r diwedd, i wledda wrth y bwrdd lle yr wyt yn teyrnasu gyda'th holl saint am byth. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Bydded i dangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, gadw eich calonnau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i Fab Iesu Grist, a bendith Duw holl alluog, y Tad, a Mab, a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r Arglwydd. Yn enw Crist. Amen.